Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog Khamphaj Channel yom. Es hnub no kuv yuav los hais raws li lub hauv qhov kuv hais yom. Ua saib YouTube li cas tsis tag nyiaj lossis saib dawb yom. Ces ua ntej yom, ces nej nkag mus ntawm nej tus YouTube yom. Ces nej, qhov no mas muaj ib txhia kuv paub lawm tab tshuav ib txhia tsis tau paub yom, ces txawm cov paub los thov txim yom, cov tsis tau paub los ho qhia nej peb sawv daws tau ua saib tsis tag nyiaj ntau yog saib dawb yom. Ces txawm tus tsis tau paub los ho pab kos like, kos share, kos subscribe kuv tus YouTube thiab yom, lossis tom Facebook yom. Ces kuv los qhia na, yog peb saib nkauj yom, ces yog ntawm no mas nws muaj ob ko la nis, ib ko la nis mas nws tsis xam maj npas thwm tau cov video los rau peb saib, ho ib co mas peb kuv npas thwm tau rau saib yom. Ces kuv saib na, ces kuv saib qhov lawv ua kas fes no yom. Kuv saib qhov lawv ua kas fes no na. Txog ntawm no yom, nej txog video nws muaj qhov kos like, qhov neeg tsis kos like, kos share, ces nej saib qhov npas thwm yom. Peb nkag qhov npas thwm ces nws yog xaus ob qhab naj, ob qhab naj los rau no, peb ob qhab naj kas yom, ces peb tau kloos, tau kloos ces nws tab tom npas thwm yom. Nws tab tom tias npas thwm no yom, kam las npas thwm video no ces nws nce saum no yom. Nws tab tom dhia saum no yom, 17 percent yom, ces peb saib tom, peb saib tom qhov lawv ua kas fes no na. Nej npas thwm nkauj npas thwm nees ub no los tau, nws muaj tej daim lawv kuv npas thwm tau yom. Ces cov no yog cov npas thwm tau yom, ces npaj no kuv saib, coj nej mus saib cov hais tias npas thwm tsis tau yom, tsam nej tsis paub nej mus saib. Xws li daim nkauj no yom, daim nkauj Thaib no. Saib daim no yom, zoo yam daim puv tab, tab sis mas daim no nws ua mais khun rau qhov npas thwm no, ces cov zoo no ces peb tsis xam maj npas thwm tau yom. Ces peb saib tau cov nws xam maj npas thwm xwb, tiam sis mas nws zoo yom, nws zoo. Ces kuv tos qhov daim video no npas thwm cia na. Yog thaum twg nws npas thwm tag los ces kuv mam thuj xoj, thuj xoj hais tias saib tsis tag nyiaj tiag no yom. Ntawm no yog kuv tus YouTube na, Khamphaj yom, ces yog leej twg los pom los ces ho pab kos tiv tam los thiab yom, pab share mus rau nej cov phooj ywg yom na. Ces no peb daim video npas thwm xam lej no yom, ces kuv mam thuj xoj na, tawm ntawm peb tus YouTube. Ces kuv tua wifi yom, tua wifi tsis pab net yom, ces tsis no tsis muaj net tsis muaj wifi yom. Thuj xoj nkag mus ntawm nej tus YouTube. Nej nkag mus txog nej tus YouTube ces nws tawm los no yom, nws tias maj mis kas xiam tos no yom. Ces nej nkag mus tom tej ces nws tsuas tias offline no yom, ces pom no yom, ces pom cov video puv tab peb npas thwm yom, qhov lawv ua kas fes no yom. Ces nws xam maj lees tau yom, nws lees peb tsis noj nyiaj yom, tsis muaj wifi tsis muaj net lawm yom, tiam sis mas video tseem lees tau yom. Ces kuv ces tsis npas thwm ib qho los kuv npas thwm nkauj no ntau xwb. FBI cov, FBI tsom xyooj os, ntsaim vaj npias los yom, kuv nyiam nyiam mloog nkauj thiab ces kuv npas thwm cia yom. Xws li kuv yuav xyaum zaj nkauj no ces npas thwm cia rau nws thiaj li muaj nab lus lossis nej yuav npas thwm cov kha la ua ke no yom. Ces nej saib tag li ces nej tsis lob nyiaj yom. Ces nej yuav npas thwm cia saib tom YouTube thaum twg los tau no yom. Ces nej ua no ces nws xam maj pab tau nej tias tsis tag nyiaj no, saib no nws tsis tag nyiaj, saib tau dawb no yom. Ces qhov no mas muaj qee leej yom, lawv kuv paub xeem coob lawm tab sis mas ua cov tsis tau paub, nej pab saib yom, nej tau ua tau saib yom, ib yam kuv tso npias zaj kha la ua ke no yom, ces kuv hu tau xa npais yom, tsis tag nyiaj yom. Ces kuv daim video hnub no hais txog li no xwb yom, ces thov ua tsaug nej los saib txog no, ces ua tsaug mam sib ntsib nej dua.